Oke gengs, kita langsung lanjut ke part 2. Video ini berisi tentang wejangan-wejangan Gus Muafik pada saat habis Jumatan di kediaman beliau. Saksikan video wejangannya sampai selesai gengs. Cari gini gitu. Ya kita rupanya wong limpung. Layak pandang kok ora. Limpung itu lanange elek. Wedoke sing ayu-ayu. Ya, ini kan zaman keterbukaan. Jadi dunia itu wis ora kaya biyen. Dunia ini terbuka. Apa yang dilakukan oleh orang Amerika kita tahu. Di sini di Indonesia kita tahu. Apa yang hari ini dilakukan dan terjadi di Afrika. Wong saiki ngerti. Nah, karena tahu itu, terus orang sing kepengen niru. Ada yang kepengen niru. Dan itu tidak cuma terjadi di dalam agama. Semua hal itu orang itu ada yang tiru-tiru. Di dalam tiru-tiru. Omah ya tiru-tiru trennya wong Eropa watu bentuk rumah ya nyontoh engkau ya rasuwe ya ganti panganan tahu-tahu ngerti ono panganan McD ya wong kene mangan nyontoh sampai gawe apa kentutku pakai chicken batang chicken nah kan tadi ini dunia ono wong Korea ini rambutnya miring ini ya nyontoh tapi kan yo rawet wong motor ditutupi miring ini ora jadi ini dunia ini terbuka ono wong Amerika nganggo rambut selipir munggah ini ya wong kene ya nyontoh ini yo ora suwe wong kene iki nek musim udan ini apa yang guling? Ya guling, ini rasuwe. Musik, iya bodoh. Ada musik ska, lo joget ini, nyontoh, ini rawet tuh. Ada musik reggae, wah tren nyontoh, ya rawet. Mana? Jadi bangsa itu punya potensi untuk saling melengkapi. Ya, saling melengkapi. Sampean mangano spaghetti terus, yo ora kuat tetenge ngurus. Tapi sego terus ora apa-apa, panjenengan iku teke dhewe. Joget. Nyontoh ya, usah joget ngene. Kalau ini. Ono apa sing wetenge tok itu. Korea ya no. India. Gangnam Style. Orang kasih setengah tahun hilang gitu. Karena apa? Jadi bangsa itu sebenarnya saling melengkapi. Kok apik lu ya apik. Itu. Nah, gejala kekerasan itu juga terbuka kan itu. Gejala kekerasan itu nampak mau perang di Suriah, mau perang di Afghanistan. Lah itu terus orang sing nyontoh, iya bodoh. Nah, gerakan-gerakan kekerasan ini ya, atas nama agama ini kan dia nyontoh Suriah, nyontoh ISIS,
Untuk nek wong ketok ya ora awet kaya ngono. Ora awet. Bab nopo dilala sing mimpin ya rapati Jawa, ngono ya rapati awet. Ora Jawani, cara wong Jawa. Orang Indonesia ini cara Indonesia. Kok ya ora awet, wong dilutneh ya ora awet. Lah fenomena kaya FPI, kaya itu kan sebenarnya fenomena yang kuwi mau lagi trending ngono ya nyuntuh. Kayak alal jihad. Pripun niku besok? Ya ya dinekke piye? Wong jenengane nyonto. Wong nyonto ana buku tulisannya kayak alal jihad. Lah ditemplekno ning adzan. Lah jenenge cah nyonto ya sak-sak ya. Itepe cendak ditambahi ya dawa. Nek ana sing pantes ana sing ora. Aku sing ora pantes, ora patut. Adzan disali. Ya tapi kan juga akhirnya habis ta ya diceluki polisi kok antek dhewe. Celuk polisi nangis. Ngono ya. Oh apa udahlah. NU istiqomah dengan ke-NU-annya. Banser istiqomah dengan kebanserannya, jaga bangsa. Bersama-sama menjaga NKRI dengan apa yang sudah teruji. NU kan wis teruji pirang atus tahun mehan itu. Organisasinya teruji hampir 100 tahun, amaliyahnya wis pirang atus tahun loh ke zaman Wali Songo. Nah, itu wis teruji. Sudah teruji. NU itu sudah teruji. Mula sampean bejo loh. Bejo. Termasuk orang-orang yang beruntung karena iso nderek khidmah nang NU wis bejo wis toh. Organisasi yang didirikan oleh para ulama melewati fase-fase yang sangat sulit. Makanya panjenengan itu dari dulu sudah dibiasakan. Terus kan biyen. Jadi diolok-olok ini ora dari sekarang, dari dulu lah. Tapi kan yang paling awet sing olok-olok wis entek kabeh. Secara besar pergerakan mereka sing olok-olok NU entek kabeh. Temen gedeng karo wong, kalau aku gedeng gak apa-apa, tapi aja karo NU. NU itu mengalami fase dunia yang gak main-main. Ono ta organisasi yang didirikan ya, lewat musyawarah ulama-ulama yang sangat lama. Saiki paling wong telu nang notaris ngono. NU itu melalui fase sing jenenge fase al-masyura baina qarsina aliman. Jadi musyawarah di antara 50 orang-orang alim. Fase itu dilewati. Alim kabeh. Setelah 50-an orang alim itu musyawarah bertahun-tahun. Pak Abai istikharah. Semua istikharah. Wis komplit istikharah. Iku isih ana satu hal yang tidak dilewati. Apa? As-su'alu li ahli al-mukasyaf. Takok ning ahli kasyaf. Takok ning Mbak Khalil. Ngasih ping 3. Pertama gak dijawab mek diluk ini tok Mbak Khalil. Takon mulai. Matur ya Yasin, Mbak Khalil betul jawab, ya sesuk baleni meneh kabar. Teko meneh Mbak Khalil ngene lho, ahli kasyaf Khalil. Baru ketika Mbak Khalil anu jumen meneh jiko ke tongkat kesepet. Beri dulu itu. Barang ini gitu. Yo. Mulai digarap pendirian Nahdlatul Ulama. Nah, jenenge kabeh organisasi lagi sendiri. Nah, itu siku ana Nahdlatul Ulama. Mbah Kiai Ridwan. Tahun 26 iku ono kesepakatan bumi bulat iku lho ngono. Tahun 26 iku bumi sih datar wong Neil Armstrong lho munggah langit. Tapi NU wis gawe bumi bulat kok. Gambare wis gambar benua iku teko ndi? Kayak engko nek wis
Kowe lambang NU iku dadi donya wis nampung. Apa? Kulo sak donya sing paling ra iso dinekno wong iki sak liyane nabi iku mboten. Lah kok sak donya iku wis tepung ra ya prek iki kiamat. Lalu delok gambarnya itu lah itu delok. Itu kesepakatan tahun 2006 gambarnya bulat. Padahal kesepakatan bumi bulat itu setelah Neil Armstrong, Edwin Aldrin, Michael Collins belum ke bumi. ONU iso gawe gambar koyo ngono. Lah itu fase itu dilewati apa itu. Terus sing ngedekno imam besar lho cara saiki. Iku Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Ulama sing hafal kutubu sitah, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Ibnu Mudzi, Ibnu Majah. Sakjane jalur hadis. Sampeyan ragu karo wong sing hafal hadis telu. Sing hafal kulo bitate dolaran tok niki iku. Lah ya. Nah, setelah itu Indonesia berjalan. Kayak Pancasila ya NU di situ. Perang ya NU di situ. 65 NU di situ. 81 asas tunggal Pancasila diberlakukan NU juga di situ. Sampai melewati fase transnasional di mana wong iso milih aliran sak mbelengere dhewe karena YouTube, karena Google. Apa ya NU kurang? Ya ora. Tambah kuat. Limpung tambah akeh. Kita mau ngomong apa? Sing liyane apa saiki sih ono ya ora tambah entek. Engko diluk meneh imame dicekel ya rampung. Lha kita mau ngomong apa? Wong fakta lapangan. Jadi kan nggak bisa kita nafikan. Jadi ini stop biasa. Benar. Lah kenapa kemudian NU yang diserang? Ya harus itu fase. La Islama illa bi quwwatin, wala quwwata illa bi jama'atin, wala jama'ata illa bi imaratin, wala imarata illa bi ta'atin, wala ta'ata illa bi ta'atin. Suami ora kuat nek ora ono jamaah. Lah we ya ahli bid. Wala jama'ata illa bi imaratin, dan tidak ada kekuatan jamaah tanpa kepemimpinan. NU dua lah. Dua itu mulai PP sampai ranting, sampai anak ranting. Nah. Kan gitu. Wala imarata illa bi ta'ati, dan tidak ada kepemimpinan tanpa adanya ketaatan. Taat itu sama karo PBNU. Taat karo PC, taat karo ketua ranting, taat sama koncone dhewe. Ketaatan bisa. Nah, la ta'ata illa bi ta'ati. Ketaatan itu ora iso melanggar ketaatan kepada Allah. Lah lho, melanggar ora? Ya ora ana dilanggar. Qur'ane ya komplit. Hadise komplit. Wong pancen iku kudu sita hafal. Toh, ini ya. Jadilah Nahdlatul Ulama. Tambah gede. Nah, seiring berjalannya waktu, NU ini kemudian menjadi tulang punggung bangsa dan negara. Nah, dilalah gitu. Dilalah kan tren-tren munculnya organisasi ini kan baru loh. Ono Ikhwanul Muslimin dicontoh, Hizbut Tahrir dicontoh. Nah, akhirnya melu membangun prinsip la Islama illa biquwwatin. Orang Islam kejaba tanpa kekuatan. Akhirnya wala quwwata illa bi jama'atin, tidak ada kekuatan tanpa adanya jamaah dan jamaiyah. Akhirnya kan gawe jamaah jamiah, ono gawe Hizbut Tahrir, ono gawe Front, ono gawe macam-macam lah bikin toh.
sampai gawe imam besar, sampai gawe majelis syuro. Aja apa? Buat bikin kan? Terus akhirnya wala imarata illa bi ta'ati. Tidak ada kaum tanpa ketaatan. Mereka juga taat sama pemimpin. Nah, la ta'ata illa bi ta'atillah. Mereka juga mengatakan kami yang paling taat kepada Allah. Tapi mesti kayak ngono itu gak gede-gede. Tetep pangkal lagi sore NU cili ya. Ini ra gede-gede. Wah, akhirnya piye carane ben iso gede. Jadi ini namanya political engineering, rekayasa politik dan social engineering, rekayasa sosial. Nah, mulailah mengatur kodul itu. La ta'ata illa fi ta'atillah, tidak ada ketaatan kepada Allah. Tawur ning ngene, ngrusuhi ning ngene. Lah kowe iki ra taat. Kamu itu ahli bid'ah. Kamu itu ahli tauhid. Kowe bicarane sing dhuwur iki, jadi kalau tumpeng tangan kok dhuwur. Kalian gak taat kepada Allah, kalian harus bid'ah, harus mau muni. Lah sing ning dhuwur iki mulai iki grogi. Bener lah ini sing grogi lah mulai merotol mengisor. Ibaratnya gunung ini rontok ke bawah. Nah setelah rontok mulai nyadar wala imarata illa bito atin ketaatan kepada pemimpin diajar dirusui kiaimu syiah, kiaimu liberal, kiaimu macam-macam lah pokoknya. Loh oke sih ngandel. Loh bar ngono setelah imarah jamiah iki lak Noel, sesat rombongan. Nah setelah ini turun, lah kono oleh rimpilan carane ngono. Oleh protolane gimana? Lumayan rada. Dan itu akan terus dilakukan. Lah tapi yang di sini ini nggak bertanggung jawab. Gitu loh, nggak bertanggung jawab. Karena apa? Nggak konsisten yang ini mulanya sesuai protol zaman apa Megawati mau maju jadi presiden, teriakannya nggak ada presiden perempuan, haram presiden perempuan. Begitu mereka butuh untuk menjatuhkan Gus Dur, presiden perempuan diperbolehkan. Espeng biro, ayo Pak Harto, ternyata melu enak zamanku toh. Dan sama serangannya, Pak Karno ya diserang anti Pancasila, Pak Harto anti Pancasila dan anti demokrasi, Gus Dur anti Pancasila, PKI. Bahasanya bodoh. Terakhir Masjid Kiai Hasyim Asy'ari yang digawe Ahok ini masjid diror, lambangnya salib. Begitu saiki ana takmir royokan dadi takmir. Lha ngono wong ora isi omah. Ketoke paling apik nyolong sapi. Ora isi kok malah akhirnya kan runtuh lagi ini. Nggak bisa besar karena ra istiqomah. NU ketika berbicara la Islam illa bi quwwatin wa la quwwata illa bi jama'atin, NU siap dengan segala resikonya ketika kudu nyontoh Kanjeng Nabi. Ngopo Kanjeng Nabi iso dicontoh? Uswatun hasanah. Ya soalnya Kanjeng Nabi kalau sahabat itu bendino bareng, berbagi rumah, berbagi panganan, berbagi ngono, mangane bareng. Karena di Arab wataknya komunal. Loh, berburu bareng, lunga perang bareng, sampai Kanjeng Nabi arep budal turu sing nuruni Sayyidina Ali. Hidup bersama, berbagi. Nah sing duwe kaya ngono sapa nek ra NU ning kene? Pola hidup Rasulullah dicontoh didadekke jenenge pesantren. Kiyaine urip bareng karo santrine. Yai domeli nyaine ya santrine krungu. Ya sing duwe ngono sapa? Ora anu. Jadi makanya hadis itu sampean delok. Amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi ngongkon. Kok dikongkoni ora ado, ngene men cerakne iki.
Nahana Rasulullah SAW, Rasulullah ngelarang, berarti dekat. Kunna ma'a Rasulullah, aku bareng Kanjeng Nabi, berarti dekat. Sami apa roa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku perlu Kanjeng Nabi dekat. Sami itu aku krungu. Badui akhbarona. Aku dikabari nih wong ado pasti. Nah, ini bisa menduplikasi kehidupan oleh orang semua. Ya, ini makanya orang bakal kehilangan stok, ya. Bagaimana membangun misi Islam nek kiai ora bakal pesantren ulama ora bakal kehilangan stok. Maka dalam situasi kayak apapun, untuk butuh apa nek pesantren? Butuh fikih kene nggone. Butuh tasawuf kene nggone. Butuh kalam kene nggone. Ya sing iki ra gawe. Meng modal semangat. Orang duwe kader. Kader yang ilmiah melalui proses keulamaan tidak terjadi. Orang yang kader begitu semangatnya tok wayahe budal, kadernya nggak ada. Wah, akhirnya lahir sak kecekele kok anggere sapa ae wis dadi ustadno pokoknya. Itu namanya black market religion ya. Pasar gelap agama ya ngono kuwi. Ustaz YouTube ya. This is black market religion is real. Lah itu makanya terus ustaz-ustaz anyar ini dia lucu-lucu. Islam tidak ada dasar nasionalisme lah, ya kene yang guyu. Ya lele kowe lagi sinau kok wis wani muni ngono. Wa wajadaka bolong fata. Dan Rasulullah tersesat sebelum usia 40 loh. Caranya udah enggak apa-apa, udah biarin aja. Lama-lama yo perai. Karena stoknya nggak ada. Anda nanti saya bawa masuk surga. Ngono. Ini kapan orang wong mari jamin wong nggo mlebu swarga. Saya ketemu 5 kali. Anda jadi presiden. Maradati. Nah, diduplikasi sistem kehidupan Nabi itu diduplikasi. Kenapa di Indonesia harus diduplikasi? Karena di Indonesia orang punya potensi untuk tercerai berai. Wong Arab sumur siji mesti bareng-bareng wong gawe sumur siji meneh angel. Neng kene sumur siji ra oleh gawe meneh gampang. Di Arab itu wit siji dipakai berteduh kok diusir mati kepanasan. Kene ra oleh wit kono pindah wit kono. Kita ini manusia yang punya potensi untuk berbeda-beda. Nah itu makanya terus disatukan. Sing duplikasi ning jero pesantren, masyarakatnya dipersatukan pakai wa'tasimu bihablillah jami'a awwala tafarraqu. Pegang tali ini Allah dan jangan tercerai-berai. Maka setiap tali ini pangeran perintah Gusti Allah jadi sarana untuk tidak tercerai-berai. Donga. Kudune jangan apa-apa donga. Tapi bagaimana doa mampu mempersatukan jadi istighosa, manakib, pon wakil kliwon, kumpul kabeh. Donga sing kudune jen-jen oleh. Tapi ben bareng-bareng sing pinter tok sing donga liyane amin. Mereka bekal amin. Ini misalnya mangan, iso jen-jen tapi menggunakan kene jadikan sarana bersama-sama kayak ketumpeng kayak keimpo. Kurang apa? Ayo. Selawat kudu jen-jen. Neng NU dadekke alat pemersatu, nariyahan, duroran, berjajen, debarasan. Pemen ibu muslimat. Pon wakil kliwon legi paing, pon wakil kliwon legi paing mau mesti ono. Wong mati. Bagaimana itu adalah kenyataan seseorang harus mendoakan orang mati. Di sarana bersama tekan 3 dino, tekan 7 dino. 100 dino. 1000 dino. Apapun jadi anak persatu. Sunat. Kumpul ke bareng-bareng waliman. Rabi bareng-bareng waliman. Lah akhirnya bangsa yang berbeda-beda yang ini bisa bersatu. Yang tadinya puluhan bangsa mampu bersatu dalam satu negara. Nah, akhirnya jadi namanya apa? Kekuatan yang pernah dibangun oleh para wali. Makanya disebut wilayah. Oh, wilayah itu jenenge NKRI. Ini sudah.
Begitu NKRI, ya sing gawe ya para wali ya jenenge wilayah. Lah saiki wilayah NKRI kita jaga. Caranya jogo, ya tetap bareng-bareng seperti yang dilakukan oleh para wali. Mangan bareng-bareng. Nah, kelompok yang sudah mau bikin ini ternyata bikin jam'iyah, ini punya kepentingan kan wong. Mulai akan berebut yang namanya tasarruful imam ala ra'i amanutun bil maslahah. Berebut kebijakan negara. Nah, berebut kebijakan negara kan ra iso nek lewat parlemen. Wong jenenge undang-undang harus lewat parlemen. Parlemen tidak bisa kalau tidak pakai partai politik. Maka mulai bikin partai politik. Gak payu-payu meneh, rusuhi meneh. Nah, ketika sudah di situ baru mulai kudu jikuk bangsa, jikuk negara. Bagaimana ketika sudah disatukan? Nah, dipecah dulu. Sing maune mangan bareng-bareng tidak boleh lagi. Ya lah, wong mati iso kumpul bareng-bareng bid'ah, lahai kulopat, musyrik. Ya ora kubur sing maune bareng-bareng musyrik. Donga sing maune bareng-bareng bid'ah. Selawatan sing bareng-bareng bid'ah, wah akhirnya bid'ah kabeh. Akhirnya orang tercerai-berai lagi. Nah, begitu orang tercerai-berai lagi, menguasai NKRI gampang. Makanya jangan heran. Akhirnya begitu mulai rada kuat dia lupa terhadap NKRI, itu lupa kalau ini Indonesia. Saya mau bernegosiasi dengan presiden, dengan negara, bubar bebaskan Pak Hasyim. Lho kowe iki sapa kok ngerti itu njaluk bebasno Pak Hasyim? Separatis, karena Pak Hasyim melawan negara anti Pancasila. Ora kok nyolong sapi ngono, bebaskan ora apa-apa kriminal. Gitu. Nah, akhirnya tangkep stok. Belos paralis tembak. Dan itu bukan NU lagi, NU spray. Itu urusannya kesepakatan negara, kesepakatan baladil amin itu pada negara. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sampean wis ngerti dhewe. Tapi illal ladzina amanu wa amilus sholihati iku urusane kiai, tapi menungso sing apik, kiai sing apik bikin kesepakatan namanya baladil amin, keamanan bangsa dan negara. Lah itu boleh nembak, boleh bedil gak apa-apa, gantung oleh halal mereka. Negara dihalalkan untuk melakukan eksekusi taktis. Untung negara Indonesia, coba negara Nabi Musa, pakai bayi belum kita turun dasar Nabi Khidir. Karena anak ini punya potensi untuk melakukan kejahatan ketika gede, penggal dasi ngono ae Nabi Khidir. Untung awak dihormati Nabi Muhammad, jadi rada hati-hati. Umat Nabi Musa, bocah kira-kira sesuk dari kafir togel dasi ngono ae. Loh, maka kalau menggunakan prinsip itu, begitu ketika melihat ada gerakan yang punya potensi untuk merusak ketika lebih besar, tumpas teko saya. Enggak apa-apa. Melanggar HAM, sopo, HAM bareng-bareng aja. Daripada HAM orang lain yang terganggu, mending sing saiki kepruki. Jadi sampeyan istiqomah di NU, jangan pindah-pindah. Ono ngene, tetep NU. Lho ngono. Aku sing keliling dunya iso pindah-pindah wae tetep NU, wala apa Aku sing punya potensi misalnya melu kono merdeka mesti disangoni malahan. Tapi ndak bisa. Aku sik dikai kesempatan Gusti Allah iso melu khidmah nang NU wis itu. Selaon wis iso ditukar dari itu ndak ada. Sampeyan sik wong desa-desa lho sik dikai kesempatan khidmah nang NU ndak. Ya kalau dadi murid Kiai Hasyim lagi tangkep mlebu-mlebu dhewe ora apa-apa. Kirinyi. Topongane kok ing batang. Enak. Sing bodoh ya iso pinter. Sebab nek dikir muni. Lah nek sampeyan ora melu NU dikir ketop-ketop meneng lha sing bodoh ya ora iso dikir sampai tekan kiamat ora iso. Sampeyan dadi wong NU, wong NU iku bisa. Ya aja meneh kok petuk malaikat, wong petuk polisi wedi. Mulai sampeyan aja nyuntuh sing wis wong hebat-hebat iku.
Ati wong petuk polisi wedi oleh petuk malaikat mula nikmati ditalken. Akhirnya iki dosane akeh, mula butuh dongane tangga. Aja gitu sing wis mesti mlebu swarga ora gelem ditungakno niku. Niku lak wong sing amale apik-apik wis mesti mlebu swarga. Lha ora perlu ditungakno. Lah iki wong desa dosane akeh kadang karo tanggane. Mentoke ngising lha ya. Rumangsani ya, Gus. Iya, tahlil, tarweh ya ping 20. Susul ning akhir kok sing bener 8 ya sing disisa 12. Ana sing bener sing 20 sing kurang 12 kan golek nang ndi. Udah balen. Balen. Aku lho ngono namanya. Aku ki malah HP itu merdeka tapi enggak ada temen. Oh. Ngono namanya temen. Ya sembrono. Aku kok kira-kira melu FPI ngono dadi panglima perang. Wong tukang gelut. Enggak tetep NU. Liane Allah Akbar kula tetep Allah. Liane hayya 'alal jihad, kene tetep hayya 'alas shalah. Aheng. Hayya 'alas shalah. Aheng. Ngono ae. Angger ora diganti ya Rasulullah. Ya Allah, lha adewe lho sing dipilih Gusti Allah iso khidmah nang NU. Diparingi seneng nganggo sarung. Isih diparingi seneng nganggo ketu wis pira. Wis gak kebayang lho. Adewe wis beli kok ngene sik dipilih iso khidmah nang NU wis matur nuwun. Terasa ayo khidmah itu ya aja pengen diladeni. Terus ya sing sabar nek gak diladeni. Syukur iso laden. Oh. Sakitan ala-ala salam alaikum. Ayo di malam Jumat. Nek kekeselan ya Rasulullah salamun alaikum. Gak iso lho. Itu Islam memang sederhana. Oh, pinter-pinter nih sederhana. Oke guys, itu video dari Abah Gus Muafik berisi wejangan-wejangan untuk teman-teman semua. Banyak sekali pelajaran yang bisa kita ambil. Dan saya sekarang mau tanya kepada Ketua Ansor Ranting Limpung, Mas Apip. Gimana ini menurut Mas Apip ini tadi? Ya, tadi setelah kita melihat bersama wejangan dari Gus Muafik, banyak pelajaran yang dapat kita ambil dari wejangan tersebut. Salah satunya manfaat kepada sahabat-sahabat Ansor Banser di Ranting Limpung khususnya agar tetap istiqomah untuk selalu menjaga dan merawat tradisi agama dan bangsa ataupun NKRI seperti itu. Oke, itu hanya salah satunya. Kalau kita jelaskan masih banyak lagi. Intinya untuk sahabat-sahabat Ansor Banser untuk tetap selalu berjuang dan tetap istiqomah merawat dan menjaga tradisi NU ala Ahlus Sunnah wal Jamaah seperti itu. Terima kasih. Ya, terima kasih Mas Apip. Jadi saya juga sama sependapat dengan Mas Apip. Menurut saya Islam di Indonesia itu harus Islam ya yang ada di Indonesia ini, jangan meniru tradisi-tradisi yang ada di negara lain. Pokoknya segitu aja dari kami, perjalanan kami bersama Ansor Banser Ranting Limpung. Pokoknya semoga bermanfaat buat kalian semua, khususnya warga Bat Nahdliyin yang ada di Indonesia. Semoga kalian bisa mendapat pelajaran dari semua itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.